Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo rau tsoom uas saib sawv daws thiab. Lub sij hawm tag kis sawv ntxov no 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 thiab ces hnub no kuv yuav mus cog ntoo na cov phooj ywg, es kuv thiaj lam thaij ntawm no rau nej sawv daws tau saib. Ib pliag kuv mus cog ntoo rau puag pem lub roob pem na. Leej twg nyiam no ho soj qab saib thiab. Kuv nrog tau lub tsheb ntawm no mus ntim tau tib pob su ntawm no thiab. Hnub no hais ob peb tug mus nrog cog thiab ces ntim tib pob su ntawm no na. Nej ho lam soj qab saib seb hnub no kuv mus cog ntoo li cas. Tiam no na, twb yuav txog tiag na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. No na, ib tsoom kwv tij nej ho saib thiab. Peb Hmoob nyob toj roob no txom nyem los nyob tej toj roob zoo zoo nkauj li no thiab xwb na. Zaum no tuaj mus txog ntawm no na, tso tsheb ntawm no mus cog ntoo rau puag saum cov hav teb daj rhuv lug saum no na. No no kawg nkaus li na. Ib pliag kuv mam mus puag pem lub roob pem no thaij rau nej sawv daws saib na, txog pem mas saib toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus li na. Tuaj txog pem roob no na, lam thaij me ntsis toj roob hauv pes rau peb tsoom phooj ywg sawv daws tau saib. Es thov zam txim ntau ntau thiab na, es kuv nyuam qhuav los xyaum ua YouTube xwb ces thiab nyuam qhuav los pib thaij ub thaij no ces kuv kuj thaij tau yoj kawg nkaus li thiab. Tsis muaj koob thaij li na, ntawm no yog xov tooj li, txom txom nyem ces muab xov tooj thaij tshee tshee yoj mus yoj los li no xwb. Es thov zam txim thiab na, es ho lam pab saib thiab. Saib seb peb Hmoob nyob rau pem no, nyob rau tej toj roob no mas zoo nkauj kawg nkaus li. Nej lam saib os, tej toj roob hauv pes no mas siab kawg nkaus. Tuaj txog lawm na, tuaj txog hav teb lawm, peb yuav cog ntoo rau nram phab teb ntawm no. Tag kis tuaj ntxov ntxov kawg nkaus tiam sis deb deb tas li ces tuaj txog pem no ces twb lig lig li lawm na. Nrog tus dab laug ntawm no nws cog nws cov ntoo na. Peb ua neej nyob tim Nyab Laj teb pem no no mas peb txom nyem kawg nkaus li. Li no cov ntoo los zem kawg nkaus li. Cog tham luag ntxhi tsheej hnub xwb, hav kub kub los yeej cog ntoo los lom zem kawg nkaus thiab. Nyaj khwv mas ntsis los yeej tsis ua cas li. Ces cia siab cog tej ntoo no ces seb puas tau tsheb loj caij li nej cov uas nyob tim ub no. Peb ces nyob tim no ces tsis txawj nrhiav nyiaj txiag thiab, lam cog tej ntoo no seb ua li lawv hais, tas lawv tham tham os, cog tej ntoo no ces thiaj li yuav los tsheb loj li no. Nej tus phooj ywg nej pab saib thiab nej kuj pom hais tias peb lub neej nyob rau sab tim no ces peb ua neej khwv kawg nkaus. No na, kuv cog ntoo os. Peb nyob tej toj roob ntxhab ntxhab zoo li no nej pom no na. Cog ntoo ob hnub thiaj tau nyiaj. Txom nyem kawg nkaus li tseem tuaj cog ntoo no. Tej ntoo na mab suav es cog tsheej phab loj loj pem tej tsis muaj neeg yuav na. Zaum no kuv mam cog ces tom twg kuv los muag ces mab suav nplua nuj tag li lawm. Cog li no na. Cog lub tom no na. Ob nyuam kawg nkaus ces yuav cog tej no seb puas pem nuj li ne. Nyaj vim yog khwv khwv li no los ua li Vaj Lug Kub hais os, thaum ub Adas thiab Evas nkawd tsis mloog Vajtswv lus, Vajtswv thiaj rau Adas tias koj txwm khwv koj lub hws nrog koj thiaj li muaj noj muaj haus. Thiab ua li cov uas tsis ntseeg Vajtswv los zoo li uas zaj dab neeg lawv tham uas thaum ub Hmoob raug Suav dag, Hmoob muab Hmoob tus vaj uas Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd raws tua ntxeev siab rau nkawd ces nkawd thiaj tau foom rau Hmoob lub neej ces hnub nim no los Hmoob tseem los cuag tsis tau Hmoob tus vaj ces Hmoob thiaj li tseem txom nyem zoo li no xwb os. Tsis paub ces lam tham ua pem dog pem dig li no xwb, thov nej sawv daws zam txim pub rau kuv thiab. Ces no cog ntoo tas na, los noj su na. Noj taum noj mov. Tshav kub kawg. Phooj ywg nej sawv daws los peb noj mov na, noj mov dej. Tiam sis qab kawg nkaus, coob coob leej noj ke. Nyob toj siab ces yeej noj haus zoo li no xwb. Yeej pom lawm peb hais tias peb nyob rau tej no peb noj haus zoo li cas, thiab kev khwv noj khwv haus los kuj khwv kawg nkaus li thiab. Txom nyem kawg nkaus li. Pob txha ko tib nqis dhau twb tsis qab. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg uas nej tau saib kuv video no. Lub sij hawm no na, mov ces tau muab qhuav li tau ntse dej thiab li noj tau. Haus mov koj tsis muab qee muab txha. Ntse dej na. Ces kuv zaj video uas peb Hmoob lub neej ces kuv thaij no xaus li no xwb na tsoom phooj ywg, ua tsaug uas nej tseem pab saib thiab. Ua tsaug rau tsoom saib sawv daws, thov nej pab nias like thiab đăng ký ua dej siab rau kuv. Nyob zoo, peb mam sib ntsib rau lub sij hawm na.